Oh,
Мне кеше жақында өздеріңіз хабарларыңыз бар, Тамдыда футбол болды. Мектептер арасында, студенттер арасында. Мінекі жаман емес. Ол жерде де жүлдені 3-ші орында таза адам мінетпенен. Шипазы не емес өзіңіз келді. Не деймін? Мерекеде мерекеге күліп жүріп, ойнап жүргенін дейді да. Сол үшін алып тастар. Алғаныңыз. Ортаны ашты. Olsun bu gün.